Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. I am Mubarak, Arakan Rohingya Situation or torfóttu onoráre kessú hóbor zanaiyum. Rohingya ókkol de asé nabdor zari faraiyóre Bangladecór bútore fura fuain, bura, hoicca, beca beci golar gai buli hoiyóre Dhaka Tribune or mazé leikké. Arakanor mazé cóor, 17 cóor asé de, ér bútore Gua hoó de cóor, yíanore aijjó Mog baibi loi no fare. Yíanolla buli Gua hoó de cóor yíanore hefazot goríbolla Bormar hókumote 12 doijjar mazé aró tinnán 12 doijjar jaház ókkol, larai jaház ókkol aniyóre aijjé buli hoi Narendra Media mazé leikké. Endilla aró Mrauk cóor, Chauta cóor, Miembra cóor mazé beci beci zoddonor zoriya faní ókkol kul fariyóre niso zaga ókkolor mazé zaiyóre foóñiccé goi. Fara ókkol, rekua ókkol, beca beci faní uçiyóre manúic ókkol solafira gorí no farer, hána loona loiyóre beci duk far buli hoiyóre hóbor zanai. Cambodia ne Engre Wengri ekkán hóbor hoiyé de ki hoilé, Borma decór bútore zedún niki átiyar dóijje de dhai asé, íin loi Bormar hókumot loiyóre lorai uggúa bondó goríbolla buliyóre ekkán sacók goríbolla zanai. Sacók goríbolla buliyóre gorí faille biyotor óibo hoiyóre zanai. Bangladecór Wengri Cek Hasina hamottún estefa dibolla buliyóre Bangladecór mazé satro lig ókkole, eskuliya fuain ókkole hortal gorí dibar mazé de asé hotá yíanore tuillé. Bidecór hóbor. Turkir hóbor, Anatolur mazé ekkán hóbor leikké de, Filistinor uggúa dhoóñr siyasot lidar Ismail Haniyare Iranor mazé, Iranor cóor Teheranor mazé mari felaiyé de yíanolla, cóhid gorí felaiyé de yíanolla Irane de asé Instagramor mazé hóbor ókkol tuillé, Turki tuillé, endilla Instagramor mazé hóbor ókkol tuillé de yíanolla Instagramor kompaniye hóbor ín de asé buzai felaiyé, delete gorí felaiyé. Yíanor uore guccá gorí Turki, North Korea, China, Russia, Irane de asé nizor decór bútore Instagram no solaiyum buli hoi guñça de asé fañssán dece Instagramore bondo gorí diyé.